Lokal. Idol Joanne, please come in. Alisto kena napaspas ana Bukele ti grupo iti resiliency ti barong administrasyon iti syudad ti Lawag kabayatan na ti Bagyo Bising ang mga apektar pailaing ti tiyempo iti daytoy kanito. Naangay ti taripnong ti ditoy anasita ti presensya dagiti so amin na kameng ti resiliency ngayon na ti local chief executive ni Mayor James Brian Alcid. In matunan met ti City Disaster Risk Reduction and Management Council ti panakaisayang kat ti taripnong ket ditoy ibinsa-binsa dagiti nasisita at topiko. Na ipresentara dagiti lugar akang ronaan ken posible a malayos dagiti evacuation site mausar no kas bilang agtultuloy ti dake sa tiyempo. Dagiti relief goods ken nang nangrona iti information dissemination. Malaksid kirigiti na dumaduma a departamento nga daiti akem na iti daytoy tiyempo ket presente ken aktibo pa iti liga ti barangay dayso dagiti masiknan amang sapuyot kadagiti kalugaranda. Na plano ken aktibon ti resiliency response iti syudad ti Lawag sa Gapona ang nagtalinaed ang nakalukat dagiti linya ti komunikasyon ken ada dagiti representatives iti kada opisina ang mga sistir kadagiti agkasapula na tutulong. Namnamaen na ti barong administrasyon ababain kadagiti na ipresentar ng estratehiya ken ideya ket masakbayan dagiti posible ang mga apektar iti syudad tapno maliklikan dagiti naglabas ng epekto ti kalamidad. Damag iti syudad ti Lawag, Kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol Joanne, 15 Tatak, RMN.